135 Suba Durand Cup 2026 के Imphal chapter Imphal की Khuman Lampak Men Stadium da Houdokhre Imphal chapter asigi ahanba match ta Neroka FC amasung Trau FC anina lamba taunakhi match asi Houdokhre thoramda Governor Ajay Kumar Bhalla, Chief Minister Yumnaam Khemchan, Deputy Chief Minister Losi Dikho, MLA Singh, Chief Secretary, Security Advisor, DGP, Civil amadi Police ki makok thongbo officer Singh, Durand Cup Organizing Committee ki patron oiriba DOC in charge, Eastern Command ke Lieutenant General BM Bhuvana, India Armed Forces ke senior officer Singh Sarukya ke Cup asigi Imphal chapter Houdokhre thoram da jagoi isai Indian Army gi sona chingba thoram kaya su utki Football bu pamjaba Imphal chapter gi ahanba match yengba lakhiba miyamna Khuman Lampak Men Stadium da nik launa tinki Asia gi oina khwaidagi liraba tournament asi haukiba July 15 da Kolkata da haudokhibani Tournament asi Kolkata, Ranchi, Shillong, Guwahati amasong Imphal na yumbu oiduna tongan ba team kun marina saruk yari